JAFA Karbi Anglong District Committee aphan Karbi Anglong District Commissioner Srimati Madhumita Bhagawati kachophapon ateng pen kachetongdam. Pini Aru achiklo niphai 13 arni Karbi Anglong District Commissioner Srimati Madhumita Bhagawati, ACS pen Journalist Association for Assam, Karbi Anglong District Committee aphan kachophapon ateng pen pini DC asahem Diphu along kachetongdam. Kedamtang Aru achiklo niphai 10 arni Langpher constituency arlo pen kepaphidun hup ahavar Klurdung LP School along JAFA KADC lapen District Health Society Karbi Anglong atum pen arnisi apharman free medical health camp padoponlo. Laso abirta Karbi Anglong District Commissioner ta birta longsi JAFA KADC atum aphan nangphaponlo. Nangkephapon ateng pensi pini JAFA KADC atum pen chetongdamlo. JAFA KADC abidisar Kiri Ronghang pen DC Srimati Madhumita Bhagawati, ACS aphan man kedo Karbi apoho pen archoponlo. Lason thakthaksi JAFA KADC amaiphu Sampri Bey pen sitame man kedo Karbi ape pensi archoponlo. Archopondet aphi JAFA Karbi Anglong District Committee pen keduk kelak arat atum apharman lapuson asai keklempipon thek apot Karbi Anglong District Commissioner pen kachoro padoponlo. Lapen non kevangji Vosik achiklo angbong Rongmongve Development Block, Samelangso Development Block, Nilip Development Block arlo sitame lapuson asai keklemponthuji aphan DC pen JAFA KADC aphan kachiningri padoponlo. Anparta DC amethang amatsi nangcherap chetodunpo lapen health camp kepadodam ahut ta adim along nangchedodunpo pusi lamchak nangchipidunlo. Anparta free medical health camp tangdet aphi lote puthot Nasha Mukt Bharat Abhiyan awareness program ajaimek sitame nangcherap chetodun tha pusi JAFA asong aphan DC pen kachiningri padoponthu. DC pen kachiningripon ateng pen JAFA KADC atum sitame sai angdeng kedo-an along sitame puthot keklem kedamponji aphan chesik chedangponpo lapen sai angdeng kepachunpon long pameji aphan ta lamchak chipiponlo. News report, Karbi Daily News.